Þessi þáttur í áskrift. Ef þú hlusta þáttinn í fullri lengd, þá getur þú farið inn á Patreon, skástrík eigin konur og gerst áskrifandi fyrir aðeins 990 krónur á mánuði. Takk fyrir. Ertu velkomin? Takk. Hvað segirðu? Bara mjög gott. Það ekki? Jú. Það búið að vera alveg brjála að gera. Mm-hmm. Ertu ekki búin að ég sáði mitt að þú varst í viðtali á Íslandi í dag? Nei, þetta var bara, þetta voru hérna kvöldfréttir bara. Þetta voru bara kvöldfréttir? Já. Ok, mm-hmm. Þar, og þú varst að tala um sem sagt... Já, það sem ég lenti í sumar. Já, og það var í sumar, já. Já. Það var í lok júli og svo aftur meðjan ágúst. Bara mánuði setna? Já, minn en mánuði setna. Ok, hvað kom til að þú ákvæmst að bara tala það? Ég hreinlega veit það ekki. Ég fann það bara eitthvað, sko, það búið að taka tíma að vinna úr svona og ég búin að vera, þú veist, í endalausum, eða þú veist, ég búin að vera í áfalla meðferð því að ég náttúrulega fara með áfalla streituröskun og sem eðlilegt. Mm-hmm. Ég þurfti að fara í veikindaleyfi frá vinnunni og ég var bara... tók tíma bara að koma sér aftur á fætur skiluru. Mm-hmm. En svo þarna, ég man ekki, ég held að það veri bara í byrjun desember þegar ég skrifaði þessa fæstli. Og ég, þarna, þetta var bara mjög snemma morgun, ég vaknaði bara mjög snemma. Mm-hmm. Og þú veist, þegar þú lendir í svona, þá, þú veist, þú ert alltaf að fara yfir þetta í hausnum. Mm-hmm. Og þú veist, ég alveg þannig að ég kendi sjálfri mér mjög mikið þegar þetta gerðist. Fyrsta skipti eða bara... Já, fyrra skipti, ekki seinna. Mm-hmm. Ég fer alveg út í það á eftir, en þú veist, fyrra skipti, því ég sagði, gallóksin sagt manneskjum frá því, að þú veist, mínum nánustu, að það var í slöttseimu. Mm-hmm. Þú veist. Afinniðinum og... Já, bara nánum einstaklingum. Og það var bara hvað, þú veist, hvað ert að bjóða ókunnum manni heim til þín og varstu búin að fá þér og þú veist já. Mm-hmm. Og þannig að ég, þú veist, ég hugsaði já, ok, ég var að kalla þetta yfir mig en já, allavega, ég, þú veist fólk veit kannski ekki betur og svona já, en þú veist ég hef lent í þessu mjög oft, ég, því miður hef ekki tölu á því að fólk að spurja svona nei, bara hafa verið brotið á mér já, ok en hérna En í sumar það var, þetta var bara, þetta stóð alveg upp úr vegna þess að þetta var í fyrst skipti sem þetta gerðist eftir ég kom út. Og þú veist, það var tekið svo skýrt fram að, þú veist, ég ætti þetta skilið og að þetta væri allt í lagi og því trans. Mm-hmm. Ég ekki jafn gjaldgeng og sérskonur. En allavega, já, það, ég bara, ég vildi einhvern veginn út eins og ég segi, ég búin að hugsa þetta over and over. Ég bara skrifa þetta, ég fór bara einhvern veginn að skrifa þetta niður, bara svona, æ, þú veist, bara setja hugsanir mínar niður á blað, mm-hmm. er endur í síman. Mm-hmm. En hérna, og svo var ég bara búin að skrifa þetta og ég var ekkit í rauninni búin að ákveða ég ætla að setja þetta á Facebook. Svo bar ég þetta bara undir vinkuna mína mm-hmm. og spyrir, þú veist, er þetta ekki, er ekki allt í lagi að deila þessu? Út af því að, þú veist, Já, og ég gerði það, ég deildi þessu og það er ekkit, þetta er ekkit bull að þú veist, að skila skömminni þetta er bara, það er nauðsynlegt og það hjálpaði mér alveg ótrúlega mikið Já. Mér var alveg sama hvað fólk ætlaði að segja eða, þú veist, ég með þótti náttúrulega vænt kommentin og skilabóðin og allt þetta, en þú veist, ég var ekki að gera þetta fyrir like eða þú veist, eða kommentin eða eitthvað, ég var bara að gera þú veist, gera þetta til þess að opna augu fólks mm-hmm. og bara láta þau vita hvað í gangi neðanjarðar. Varst það aldrei hrætt að fólk einhvern veginn myndi halda að þú væri að ljúga? Jú, því þetta er lýjulegt. Já. Þetta er lýjulegt hvað gerist fyrir mig. Þannig að, en svo bara einhvern veginn, þú veist, byrjaði á hormónum í haust
og ég bara wearing my heart on my sleeve. Mm-hmm. Ég grenji yfir öllu og ég bara, þú veist, það ógislega stutt í þráðan hjá mér og tilfinningar mínar eru bara svo miklu sterkari. Mm-hmm. Þannig að, og mér líður virkilega, mér líður svo vel vegna þess að ég sé líka minn breytast og allt þetta skiluru. Það eiginlega hjálpaði mér að vera einhvern veginn meira, þú veist, með tilfinningarnar á yfirborðinu. Mm-hmm. Þetta alveg svolítið fyndi, ég var sko, ég var í, á byðstofu, lækna byðstofu daginn mm-hmm. og ég var í Candy Crush. fólk að það Candy Crush? Já, ég var það, ég þarf að drepa tíma með í bíl. Og ég tapaði, ég fór að hágráta. Nei! og það var fullt af fólki að það. Nei! Jú, og kona mér hliðina var bara, ekki allt í lægiska? ég vissi ekki hvað þetta að segja þannig, ég eitthvað. Nei, það bara allt á móti mér. þetta bara ég nót skuld, skilur ég. Ég bara, þú veist, og svo ég líka verið að, þú veist, að horfa bara einhverja, þú veist, þætti í sjónvarpinu og eitthvað og hérna, þú veist, getur verið bara eitthvað mjög mell og atri og ég byrja að gráta bara fossa tárin og svo finnst mér þetta svo fyndi að ég sé að gráta þannig ég byrja að hlæja í bland og ég bara svo psycho þannig að en þú veist, ég hef bara mjög gaman að þessu skilur við það er bara gaman að hlæja þessu Það að glæra við svona almanna færi að það fyrir að útskýra og ég get ekki haldið þessu aftur Nei. ég lítið bara saklaust blóm en ég get trú að því að hjálpi manni samt bara eitthvað einn svona að dýla við mér finnst það bara jákvætt Já. Mér finnst það bara ótrúlega jákvætt og þetta, þú veist, ég held að þetta hjálpi mér vegna þess að ég get ekki útskýrt hvaðan þetta hugur ekki kom mm-hmm. það bara kom og svo var haft samband við mig frá stöðu tvö mm-hmm. og við vildum fá mig í frétt og ég hugsaði já af hverju ekki Þú veist, fólk í kringum mig þá voru margir sem að höfðu áhyggjur og fannst þetta kannski ekki vera sniðugt að gera þetta vegna þess að, þú veist, ég var ennþá óstabíl og þú veist, og þetta gæti orðið mér að falli skilur eða svo leis. Og ég ekkert búin að vera neitt rosa stabíl. Það líka bara, þú veist, eðlilegt. Þetta nýbúið að gerast. Það bara hálft ár síðan. En þú veist, það dagamunir á mér. En þú veist, ég hugsaði bara, ég hugsaði þetta svolítið svona, I was sent to hell and I made it back. Mm-hmm. Fættar hvað ég við, mm-hmm. þú veist, ég get ekki ímyndað mér eitthvað verra sem ég fara að gerast. Jú, það alveg eitthvað verra sem að geta gerast. En þú veist, fyrir mér þá bara var þetta botnin, skilurðu, og ég var bara svona, það neikvæði athygli þá bara, þú veist, það ekkert að fara mm-hmm. þú veist, hafa nein áhrif á mig þú veist, bara þú veist, take your best shot mér alveg sama ég að gera þetta fyrir, þú veist, mig og ég að gera þetta fyrir aðra sem hafa lengt í sama Já, ég ætla að mynd segja, er þetta ekki líka bara, ég ætla nú ekki segja algengt en þetta raunveruleiki svo margra Já. Og sérstaklega í trans mm-hmm. bara Þetta er hræðilegt, sko Já Og hérna, þú veist, ég ekki einu um þetta. Nei, einmitt. Þú veist, það eiginlega undantekning að þú veist, einhver hafi ekki orðið fyrir einhvers konar ofbeldi. Mm-hmm. En svo við tölum daginn, að ofbeldi þarf ekkert að vera endilega veist, líkamlegt eða kynferðislegt. Ofbeldi getur átt sér stað bara inn á netinu. Guð hjálpi, sko. Þú veist, við erum alveg búin að sjá það núna. En sko, það sem kemur alveg mest óvart líka mm-hmm. þegar ég sá að þú deildir skilabóðum sem þú eru að fá Snapchat mm-hmm. og ég hef stundið verið að deila eitthvað sem ég fæ og, mm-hmm. og svo í gegnum Instagram mm-hmm. og fólk alltaf í jafn miklu sjokki. Ég veit það. En máli þú veist, þetta er 90% kvenna á Íslandi mm-hmm. sem eru að fá þetta. Mm-hmm. Og örugglega einhverju strákar hann líka, En þetta bara, þetta svo algengt. Mjög. Og þetta svo ógeðslegt. Mm-hmm. Sko, þegar ég fæ svona, þú veist, það kannski adda mér á Snapchat eða eitthvað. Og ég veit, þú veist, ég viðkenni alveg, ég hef alveg verið að alls konar stefnumóta forritum og það bara alltaf læg. Mm-hmm. Fólk gerir annað eins. En þú veist, ég veit ekki alltaf hver að adda mér, þannig að ég spyr hver þetta sé. Mm-hmm. Og þegar maður fær bara svona
bara ég bara maðurinn sem ætlar nauðgaðir og bara notaði sem golftusku og þú veist ég bara fraus mér fannst bara eins og væri vera að ráðast á mig bara í persónu. Mm-hmm. Ég var bara skíthrædd. Þetta ekkert þú veist þetta ekkert heillandi.